Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind da mit dem Michael noch im Blaine Country. Ich weiß nicht ganz genau, wie der Ort da heisst. Weil wir wollen noch schnell schauen wegen der Aktien und leider haben wir ja einen Verlust gemacht von ein bisschen etwas. Ich glaube 600, 200, 600, ich weiß es grad gar nicht mehr richtig. Ja, wir machen jetzt aber mal eine Vorbereitungsmission mit dem Michael zusammen, dass wir auch mal wieder einmal mit ihm gespielt haben, weil wir haben jetzt auch schon eine Weile lang nicht mehr mit ihm gespielt. Wir müssen dort runter. Ich würde mal sagen, wir gehen hier zum Flughafen, der ist schon gerade da unten. He? Holen wir mal schnell einen Flüger oder einen Heli oder was auch immer dort ist, wo fliegt. Dann gehen wir schnell zu dieser Vorbereitungsmission runter. Die sind zwar meistens immer relativ kurz, aber dass wir die sicher auch gemacht haben und dann können wir sonst dann einmal noch Fremde und Freaks, nein, Fremde und Freaks Mission machen. Das ist aber gar nicht zum Fliegen, hä? Scheiße, okay, ja, dann fahren wir halt gleich dort runter. Beziehungsweise für euch tun ich es wieder überspringen, aber ich fahre dort runter. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns dann, wenn wir gerade dort unten sind. Oh, Fremde und Freaks, oder beziehungsweise, was ist da? Die müssen wahrscheinlich irgendwo herfahren oder so. Jetzt habe ich gerade aber nicht so Lust auf da, muss ich ganz ehrlich sagen. Was wir aber schnell kurz machen: Wir gehen mal zum Coiffeur und schauen mal, was wir da für eine Frisur können machen. Ja, ich werde mal meine Haare schneiden, wenn wir mal schauen, was wir da so können machen bei Michael. Da weiss ich, weil ich habe nie Haare geschnitten bei Michael oder so, bei anderen. Waldschnitt, da ist einfach Glatze, okay. Hätte ich es ja fast genau gleich aus wie die anderen. Ausgewachsen, okay. Ja, wir machen mal so die Kurzhaarfrisur da. Okay, sieht schon ein bisschen anders aus. He? Was gibt es so bei dem Bart? 5 Tage Bart, okay, Vollbart. Ah, ja, steht ihm noch. Und jetzt kommt die GTA-Zauberei. Schnipp, schnapp und Haare sind dran. Da haben sie bei Red Dead Redemption schon besser gemacht, dass der Bart sauber wächst und größer wird. So. Gut, also. Dann haben wir das gemacht. Haben wir mal einen anderen Style. Die Aktivität hier ist auch weg, aber die können wir ja, glaube ich, immer wieder machen. Also einfach jetzt gerade nicht, aber wenn wir wieder frisch herfahren, dann nachher kommt sie wieder. Und das kleine HS, das bewegt sich, glaube ich. Das ist jetzt einfach da vorne schon. Okay, wir gehen jetzt mal Sandy Shore Flughafen. Vielleicht ist dort irgendwie ein Flugzeug, das wir können schnell nehmen oder ein Helikopter. Einfach irgendetwas, dass wir ein bisschen schneller dort sind. Weil mit dem Auto geht es schon 100 Jahre, bis wir dort sind. Ist auch nicht da. Ah, ja, da, aber das ist dann das Rennen, das startet. Der Flüger dort, den kann ich nicht nehmen. Ach, dann ja, gleich das Auto nehmen. Ja, also wie gesagt, wir fahren jetzt mal die Führer, beziehungsweise ich fahre die Führer. Nein, da startet das Flugzeug gerade. Scheiße, ja, hole ich nie ein, für schnell. Also wir fahren. Oh, bruh, jetzt ist das HS weggegangen, ernsthaft. Ja, jetzt ist es weg. Jetzt ist es despawned, super. Ja, jetzt müssen wir warten, bis es wieder spawnt in dem Fall. Habe ich noch eine andere Mission gerade mit Michael? Habe ich keine einzige Mission, kann das sein? Ja, voll. Nur mit dem Franklin habe ich noch und mit dem Trevor hauptsächlich. Okay, ja, dann ist das mal ein riesen Fail gewesen jetzt. Dann würde ich sagen, wir wechseln wir zum Trevor. Und dann machen wir halt mit dem Trevor weiter. Der ist noch da bei seiner Kochstation daheim da. Rieche was Leckeres, okay. Also, dann gehen wir mit dem eine Mission machen, also mit dem Trevor zusammen. Wieso haben wir keine Aktivitäten mehr? Mit dem Trevor habe ich auch keine Mission. Also es ist wirklich nur die Vorbereitung, die wir gerade momentan können machen in dem Fall. Aber wenn wir jetzt mit dem auch keine gerade haben, dann gehen wir mal am besten auch dort zu Fremde und Freaks. Machen wir mal die Mission da, dass wir irgendetwas können machen können. Oder müssen wir halt einfach warten, bis das HS wieder kommt da. Ah, das geht auf. Zum Glück habe ich schon gemeint, jetzt komme ich dort nicht raus, da wäre richtig scheiße gewesen. Also, dann fahren wir mal zu dem Fragezeichen. Schauen wir mal, was dort für eine Mission kommt. Das ist, glaube ich, so die Jagdmission, wenn es mich nicht täuscht. Oder da müssen wir, glaube ich, irgendwie so Satellitenschüsseln kaputt schiessen von anderen Personen. Ich bin mir gar nicht mehr ganz sicher, was wir dort damit machen, aber wir sind eh grad da. Ja, das ist die Mission. Hey, bud, what you do? Nothing. What you up to, Cletus? Hunting. Hunting what? Retirees? Nah, just stuff. Windows, antenna, tires, vermin. Ah, so that was you. 'Tis the season for it. I don't give a shit about no season. Ah, good, huh? Don't let the regulations get you down. That's what I'm saying. Hey, you want to come hunting with me? It'd be real neighborly of you. Hell, why not? All right then, up here with you. Also, jetzt gehen wir eben jagen. Also, wir schiessen Antennen und all das Zeug einfach kaputt. Oh, I'm in. I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. You're gonna love this. Okay, you see them three big satellite dishes? A decent shot, and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a real pillar of the community. Half the folks in this town would sell their own mother, and most of the other half So, jetzt müssen wir da die Schüsseln kaputt machen. Ah, die da hinten nicht, aber die da noch eine. Da, die da. Ups, voll. Da gibt's sicher kein Gold. More fun than a barrel full of pussies. Ooh, you're a classy date, Cletus. No denying that. Now drive us up to that abandoned motel. I got an even better idea. Also, jetzt müssen wir zum Motel hinterher fahren und dort müssen wir auch noch Zeug wieder kaputt schiessen. So, um schnell, schneller. Oh, wir hätten auch den Dammbuggy nehmen können. Ja, komm, wir nehmen den Dammbuggy. Wegen geiles Auto und so. Und es macht noch Spaß, mit dem rumzufräsen. Where he's at, you'll see. Ain't she a beauty? Drives like a dream. You So, got way also. too much time on your hands. Nah, this is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real hunting. The money and wife Wir müssen jetzt eh nur noch schnell kurz um die Ecke rum und dann sind wir auch schon dort. Das ist ja nicht so weit weg zum Glück. their parents' last dime for it. It's gotten so I can't even keep up with the So, fahren wir da hinterher. Und voilà. wreck my buggy, Trevor. Dann sind wir schon da. Here we are. I bet you never shut out the tires on a car before. Oh, you'd be surprised. Well, let's see what you got then. Ain't you gonna shoot anything, Cletus? Nah, I do this all the time, and I want to see how you deal with the moving. Ich weiß gar nicht, wo wir her müssen. Oh, where's your firearm? Ah, einfach da. Ah, auf die Straße. Jetzt müssen wir einen Reifen kaputt schiessen. Pick a car and shoot a tire. Good plain old fishing fun. Habe ich den getroffen, nicht, oder? Ich weiß nicht, ob ich nicht getroffen habe. Und den fahren wir gern. Auf den schiesse ich jetzt besser nicht. Hä? Ain't as easy as it looks, is it? Habe ich nicht getroffen. Jetzt. Go on, just for the hell of it. Ich weiß nicht, ob ich den auch getroffen habe. I never knew you were such an agitator. Den haben wir auch getroffen. All these damn tourists coming out here to gawp at rednecks. Give 'em what they want, I say. Den treffen wir auch noch. Oh nein. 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 Ah, jetzt mal doch. Oder? Ja. Scheiße, ich treffe ja wirklich gar nicht. Installiert Fallout. Das riesen Update ist rausgekommen mit 62 GB. Und den haben wir jetzt aber auch noch verwütscht. She got lucky with you, all right. Ain't you gonna use the rifle I gave you? Let's see that sniper rifle then. Man, not too bad, Trevor. Right, let's Er hat ihn nicht getroffen. Follow me. Doch, dem sein Reifen ist ja kaputt. Hä? Check jetzt nicht. Ja, sein Reifen ist kaputt gewesen. Der ist ja auch kaputt. Und jetzt? Aha, es geht schon weiter. Ups. Ah, der ist runtergegangen. Ich habe es jetzt gar nicht checken können. Just two fellers killing time in small town America. Don't get much better than this, does it? The two most popular guys in town. Am I glad I ran into you? Ain't nowhere near this fun being antisocial on your own. Whatever cranks your tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda? Ever shot anything with a face? Actually, let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs? Now, Cletus, Aber, ah, Moment, schon drauf. Eben. Schon gemeint, jetzt kommt er nicht mit. Plagued by vicious rumors. Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road. Oh mein Gott, wenn ich die getroffen hätte, ey. Get rid of a couple. And we are nothing if not neighborly. We'll get a better shot from up here. So, wo müssen wir jetzt her? Weiß es gar nicht. All right, I see 'em. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of them out, and the rest should scatter. Ha! Sing to me now, song dog, and another. Dropped it like a bad habit. I think you got one more in you, Trevor. Ups. Kann man noch so Pech und oben durchschiessen? That should do it. Nicely done. I reckon you should tag along next time I go hunting out at Paleto Bay. I'll show you how to bag an elk. Ah, why not? All right, gotta go. I'll send you a text when I'm about. So, gut, dann haben wir die Mission bestanden und wieder habe ich einfach weggedrückt. Aber Gold wäre es wahrscheinlich eh nicht gewesen, weil wir haben zwei, drei Mal neben durchgeschossen und auch dort mit den Reifen voll vergamen gehabt. Von dem her glaube ich, wäre es höchstens nur wieder irgendwie Silber gewesen oder wahrscheinlich ist es sogar nur Bronze gewesen. Aber dann haben wir die Nebenmission angeschafft. Jetzt schauen wir mal, ob da das HS... Ah, jetzt ist es wieder da. Okay, also machen wir es so, die Folge ist jetzt schon bei etwa 15 Minuten, also bei mir bei der Aufnahme, wenn ich natürlich wieder gekürzt, das Video wird wahrscheinlich ein bisschen weniger sein, aber wir machen es so, wir machen in der nächsten Folge weiter und dann machen wir definitiv das HS, also die Vorbereitungsmission, und dann schauen wir, was wir dort mitmachen. Wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Video wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, ein schönes Tag noch und ciao.